Pero nos ta mirando keto bay molester den sector turistico, dilanti di hotelnan na Juancho Yrausquin Boulevard, bo ta mira hasta un fontein di awa di riool ta sali, banda di Waf Chikito aki banda mes bo ta haya tambe cu molester di awa, turistanan mester cruza riba palet pa asina aki nan por pasa di un banda pa e otro banda di e acera. Ta situacionnan cu sigur no ta nada agradabel pa e turistanan por yega nos isla y mira e situacion aki. Esaki, mirando e situacion cu bo ta wak caya, caba riba caya, ta algo cu minister lo acelera, fast track, e proceso aki di haci algo relaciona cu e problematica di RWZI of e ta kedando riba e meun timeline cu ta bay haci studio, etcetera? No, mi por bisa bo, Marco, cu tin un comision cu ta atendiendo cu esaki. E comision ta finalisando tambe hunto cu Royal Haskoning e draft final di kico mester bira e masterplan con pa atende cu e maneho di e, como bisa, e awanan di RWZI y e tres RWZI nan Aruba. E timeline tawata inicialmente pa 1 di januari tur e assetsnan por wordo pasa over pa un instancia priva. Esey kisas no lo logra y nos a pusha e time frame te cu fin di maart 2023, pero practicamente e comision ta cla pa finalisa nan advies y entrega esaki prome cu fin di aña aki na gobierno di Aruba. Y mi por bisa bo tambe cu pa loke ta trata RWZI mes a haci inversionnan cu a termina awor akinan cu e muraya pa encapara e awa, esey ta cla. Dus di einan caba nos a scapa cualkier catostrofe cu por a tuma lugar. Pero un cos si mi por bisa bo cu e loke bo ta señala cu ta problema di fontein cu eseynan no ta necesariamente ta RWZI, ta pompnan den e area cu ta faya cu ta causa esakinan. Dus no necesariamente e RWZI ta e problema, pero pompnan cu ta daña cu mester wordo cambia y DOW hasta den oranan di anochi, marduga, ta traha riba esakinan pa haci e cambionan pa elivia of alivia e problema cu e ta causa den sector hotelero. Y e hopi di e maquinarianan aki kisas ta tin nan tempo caba y cu mester wordo cambia, y un bes cu e DOW ta poco poco ta invertiendo den cambia esakinan tambe pa evita cu tipo di situacionnan aki ta presenta. Dus ta cosnan cu a wordo atendi cu nan y lo mester sigui wordo atendi cu nan tambe pa hopi aña. Kisas fondonan y inversionnan no a wordo haci pa reemplaza esakinan, pero nos ta convenci door di haci RWZI priva lo tin e fondonan pa opera RWZI, pero tambe pa mantene tur e tuberianan tambe moving forward. Y minister tin confiansa den locual ta e infrastructura of e experticio di DOW, mirando cu loke ta sucediendo mas tanto e ora y minister ta señala cu ta echt probablemente un problema mas di DOW, pero nan tin e capacidad ora pa atende cu e situacionnan aki, paso e ta bezig ta barst uit. Ah, mi ta kere nos singu duna tur e profesionalnan nos confiansa. Nan a bin ta atende cu esaki pa hopi aña. Lamentablemente no ta tur e fondonan cu nan tabata of tabata necesario pa inverti pa haci e cambionan aki nan a ricibi, pero awor aki nan una bes bo pasa esaki den un man di sector priva of un compania priva lo tin tur e fondonan available pa haci tipo di inversionnan aki. Dus mi ta spera cu dentro di poco esaki por wordo finalisa y tambe cu e inversionnan por cuminsa tuma lugar cu por trece alivio no solamente pa nos como ciudadano pero tambe pa e turistanan cu ta bishita nos isla. Dus mi tin tur confiansa den e profesionalnan di e aparato publico, nan ta haci tur loke ta ta na nan alcance y esfuerzo pa haci. No ta tur ora tin e fondonan pa inverti pa haci tur cos pasobra nos tur sa e situacion financiero di gobierno, pero cu e tiki recursonan cu nan tin, nan ta hasi tur loke ta na nan disponibilidat.